брат, реп, капец, альте. Енді полный трек керек, только минусты қайтеміз. Давай бүйтеміз. О, тема, кету аты бұмно. Ах, футболка, жынды ашки. Мен приором, как с фильма тачки. Алдымда бар. Делес бұш. MP3 плеер, сағыз фрути. Біз жылжимыз, таңғырамыз. Қарасам тұр, алдымдағыз. Вашей маме зят не нужен. Приглашу Денерку тебя на ужин. А так-то мем простой меспин. Конкретно тебе выходил, как Элвис Пресли. Ооо, камекин бельмима. Алшан длимым жетпиде. Кель, кель, түріне қаравалайын. Битіп қарасан, қарапайым. Атын кім болады? Онда саған спортивкім дайын. Мен ішімде көбелек. Жүрмін индийский фильмдегідей билеп. Өстім қара домала. Бақладан қазақша жерпата. Чо там, қайдан боласын? Шымкент. Шымкенттің қыздары Шықтым үйден формамды үтіктеп. Чо қалай брат, еп-теп, ет-теп. Бүгінге цель қалаға шығу. Арасында 3-4 қысындыру. Көздері банка, прямой осанка. Чо там брат делат? Вперед как танка. Оралай көз болағы шаш. Алма мойын қиғашқа. Хопс, попс, Дженнифер Лопс. Сен менің айфон, мен Стив Джобс. Баланс болмаса, Mail.ru агент. Сенің фигураны атыкен. Ара-бері Томя Джерик, эти пэри Джим Керри. Общение, печенье, голова окружение. Акинаус, Санта-Клаус, күшті мультик Микки Маус. Арып қалым сені мен, қайда жүрсін Доктор Хаус? Хаус. Сердце, жрек, лопата, крик. Стив, Комсен, лоу-кик, чебурек. Любовь, махабат, шоколад, чоколад. Ты моя Нюша, я нуртас, Айрат. Чё там вообще, қайдан боласын? Ақтау. Ақтаудың қыздары. Таш, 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 Спортивка.